Мен Абишев Мамаш Шәлләбдиевич. Ан Оқат район Кыргыз ата айылының тургуну болом. Биз 5 киши 18-нче жылы Северобайкальскийге барып, илгерги БАМ дегенди билесиңер дем. Байкал Амурский магистралдын ошол жерде биз өз Таттайга барганбыз. Барганыбызда Байкал Амурский магистралдын үйлөрү уже сыноско кете баштаптыр да. Анан кийин ошол жерден биз интернет торко катышып узуну 40 метр, 2 этаж, туурасы 10 метрлик 6 үйдү өзүбүз утуп алдык да кыскасы. Анан ошол үйлөрдү бузуп, тактайларын өзүңөр аласыңар деген, тактайларын бузуп эме кылдык дагы 3 фурага жүктөп якап келебиз. Бишкекке. Бишкекке алып келгенибизде эми тактайдын кубу 150 куб келди да, 3 фурада. Анан биз Бишкекте сатайлы деп турганда азыркы одномандатный эмеге шайланып аткан Марипов Бакыт деген жигит звонок кылды. Себеби мына Ошто Кудай бергенде анын запчас эмелери бар. Бүт ремонт кыла турган бир 60-бы 100-дөй эмеси бар, контейнер бар. Анан ошол эмеге силер тактайды мага алып келип бере бергиле, мен силерге акчасын берем деп. Анан шоферлордун ал жака акчасы жок десек 60,000 акчасы алды. Ар бир шоферго 20,000. Тактайды анан түнү менен алып келип мына илгерги эмне деп коет, ошого түшүрүп бердик текстилге. Бир 7-8 контейнерине түшүртүп эме кылган. Анан эми кечкүз эле ноябрь айлары жазда эми азыр албайт, жазда сатып акчасын беребиз деди. 150 кубту ошол жерге түшүрдүк, анан биз бир тыйын албадык. Жазында майда келдик, июндарда келгенибизде биз тактайды сатып бериптир. Анан тактай жокко, мен буга подарок эттим, анан мунага берип бердим, анан дагы бир нерселерди шылтоо кылып вообще тактай калбаптыр бизге. Акчасы кандай болот? Ошол буу анан тактайларыңыздар чирик экен, анан сиздердин тактайларыңыздар мусур экен деп түштү. Сен мусур болсо эмне үчүн сен 1,000,000 сом төлөдүң анда деп. 3 шоферго бул 910,000 төлөгөн. Сен мусурду көрүп туруп мусурга төлөйсүң деп. Ушинтип кыскасы эмиге чейин тактайдын акчасы өнбөй келет. Мына канчалаган эмелерди эме кылдык. Элестете берем азыр 150 куб тактай азыр бүгүнкү күндөгү баасы 25,000 сомдон. Анан ошончо акчаны жеп аксакал адамдардыкы, биз 5 киши ошону бир бригада болуп иштеп алып келген тактайбыз. Анан ал жакта жаңы пиломатериал бар эле 155 куб. 3 фураны жөнөтүп Новосибирскийге барып өзүнүн алмасы сатылгандан кийин фуралардын бардыгын кайтарып берди. 150 куб, 155 куб тактайбыз ошол жерде жатат. Биз жогорку эмелерге кайрылып көрдүк. Районго эмелерге кайрылган менен эч кандай результат чыкпайт. Себеби булар бийликтеги кишилер экен дагы. Бизди сотко барсак да жакшы эме кылбайт. Анан прокуратурасы деле карап көрдү биздин ишти. Эч кандай жыйынтык чыкпады. Анан бир экөө айтты, жогорку сотко кайрылып көргүлө андай мындай деп. Эми азыр дагы булар менен эми кандай жол жобосу бар? Анан ушундай шылуундар дагы эле барып азыр жогорку кеңешке депутат болом, анан кийин парламентке барам дейт. Булар парламентке барса кандай кишилер болот анда? Буларды бир сурап такташтырып анан элдин ушунчалык элдин нааразычылыгына уга турган болуш керек да бирөөлөр. Анан Бакытты мен билбейм. Бакыт барса ол Бакыт апасы менен атасынын коюнан чыкпаган бала. Мектепти бүттү. Ошолордун күчү менен
emek oturdu aile hükümetke. Anan öyle 5-6 gün hakim bola kaldı. Anan başka iş kılganı bilmiyor. Bunu zor kengeşke parlament kaparsa atası menin apasın koşala varış gerekten de. Özünce bilmiyorum kanday. Biz menin mamile kılıp bizge şunca kılıkların görgözü otadı. Narazıçılıklar köp bularga. Onu yemi bizde kırgızçılığı iken. Aytıp dep bunday jaman görüngüsü gelbeydi iken de. Oşon tüyenen bar jok şunday olup 30 yıldan beri mi olup atkan şu. 18. yıl noyabr ayında. Ekim 2018. 18. yıl. Ziyan bizdin çıkımdı hesaptap görgüle. Biz hesaptap ötkönde gemede eme kılganbız. Al uakta tahtay arzan el. 305 kup tahtay. 25. Bağısı al uakta 14 bin ele. Ha bu yıl eme uca 25 bin. Ya anan emi karap gör. Bizde men oşol 5 kişinin yaşı men 64 yaştan. Oylop gör 70 yaştağı 68 yaştağı oşol 5 kişi işlegen biz. Oşol aksakal adamlar da toğıt boy uşunda emi kılıp otat. Anan dağı cönül emi kılıp janı siler ap gelgen tahtay çirik eken musur eken de kendine güyorsun. Oğuz 110 bin tölöngör. Oşol aydoçu baldar üçe öten buna Jallabattın baldar alar mı emmen baylanışıp durum. Anan biz düşürüp gerek biz düşürüp atkanda bakıt özü düşürüp aldı. Özü raşot kıldı şoförlordu. Anan giyin satı vergenden çirik eken emeken degeni buna madı dağı bir oşolordun plotnik cigiti var. Oşol cigit giyin biz tahtay satılıp etkenden giyin gelip aittik de kana tahtaylar sağıt görüp verdi gele baktı köyünü alan al padrobna ait verdi kayerge kança kup düşkön vakit üyüne kança işletken anan dostlarını kança padart etken mektepken kanday çirik ner seni padart etmeyi düşünme mi? Çalpıstan 3.360 bin ziyaret uçrapsızlarız ama şu vakta hesap koyacağız. Evet şu vakta hesap koyacağız. Çok sonra aksan 53 nala işledim. Ben de hiç kanday ortada ortada tilkat bolgon emes. Biz bular men em bir yerdin adamız. Akukabız da. Birge çay içeriz. Bularına baldarımız da aynı. Ve birge çay içeriz. Birge to oynuyoruz. Bunda bir mamileviz öte yakın bile de. Anan gelip durup bundan da yolu vargan o şey doğru mes var. Gözük gözük etken oğlum. Eme Noqat rayonluk sotuna kayrılmadı. Noqat rayonluk prokuraturası bizge özü jiyintik çıkarıp verdi. Çeçim. Çeçim. Biz bunda yapıldık. Joğurku emelerge kapçın öttük. Kayra joğu geldi. Anan Noqat rayonluk prokuraturası bizi karadı. Karadı dağı. Bizim betiniz geleydi. Silerdim bu işin erge men aralaşıp akırına çıkardım. Silerdim. Joğurk sotko emin. Koluman gelmeydi dedi. Koluman gelmeydi dedi. Seye oştun, Noqat'tın sot prokuraturasına uvara olmalı dedi. Seye şuların kolun değil dedi. Oşal uçurdan oşal menciğerime hayır al dedi. Anam uluk bu. Maripi uluk. Oşal uakta premier ministri oturdu. Anam bizim emeğimizi bir uğal. Allah razı olsun Moskva'da. Ötkönde 4 Eylül'den gelgen biz. Bizim oşol emeler harbeken yok bugün. Oşol yaptı bunlar. Oşol aksakallar vardı. Şerpa yürgende ben alma sattım. Bunlar da harcılak durganında tamak açınca. Biz, ben özüm beyaptan alma biz, durganında. Biz yemin aşıl acımam atıp oşol yerde cerdan verdi. Siz işte şey vatkan dedi. Gelgirgen özünüzden çığımlarınızda ziyanınızda şunda men bularga oyak bayağı bir 300 bin değil de pul ötüp kaldı sizler. Ya bizdin emeğin ne şey?
Önce münandev oldu da bayağı prokuratura kayılganda çoğu kayılganmış da. O zaman da Samnağa balasımdan geldi, çakırttı. Gelgende meyle cerdi Allah dedi. Bizge tör izin veresin dedi. 1 milyona satsan dedi. Ağa da meyle dedi de anan gün bağırıp karda tapkanda bunlar. Uluk Bey koyakı bağırıp kaldı da cer atkaz oldu. Cer belli ve satılmaydı. Kızıl Kitap özünde de. Hazır cerdin narkı ben misal için 2,5 milyonu vermeyeyim de. Sol cerde o şahı katarlık etti. 2,5 milyonu. 13 komşuları bunun yanında benim nime var. 58. toktan beni bana çıkan. Ondan gelin komşular razı bütün bayağı cerde üye salgan odam neydi. Anan o şahı köçerini Merip Basam dinde koyup koyun. Köçerin altında. Ama cerdin narkı olsa ama o şahı. Bırak kal cerdin özü gerekti. Al cerge almanı oturduğun da 3-4 yıl olup kaldı. Az önce olarak kalat. Yeteke bana cacıl oldu da daha ne kalat. Hem vakti tövretken de. Onu sattı cerdi berbeyi cürettı. 13 yıl işletti. Onun ne meselinde hesaptegen de bir 3 tonadan kertaş kalıp ne mesele satkanın. Digirme sandan 30 az 30 son. O şandalya ve 800 son balı odat. İşletken aksı. 800 bin balı odat. Cergi akı belge mi sizde? Ha. Sizge cergi akı belge mi işletken sonunda akı belge mi? Akı belge mi işte bayağı cala cavat bayağı kertaş kalsın, şeypırın satıp belge mi beni karız kılıp o sonu 100 bin verdi, cala cevap duruyor öyle sattan otuva alıp işletip atmıyor bunlar. Cere hakkı bana vergenecek, buna senin cere hakkını da vergenemez de. Etken de bana bakıp, ben Rasa'ya ketken de bayağı bir yaktan benim, bayağı da olmaz atıyor. Yüge geliptir bakı, sattın adamı benim, sat atkarı için. Ondan giyin bak o süreçtiğine adamı gelip dur uças koy. 10 maşine ol gel bak cerge. Ondan giyin o yerden yüge gelip ben cerge çakın da yiyeyim. Ona tuttuysa. Ona beni izle çıktır. Burası hak ettiyse tavasın ağzı biz apar kamayız. El değer deyen uças koy. Ağzı parası düştü o da. Ondan bayağı benim ayağım hem gözü görmedi de bir şey. Ondan temsile bayağı balığını alıp çıktı bana da aparçı da onu aparganı gel uluk neme bakta narakta turup dur maşinede kakaya bundan da var balama etti bakta turup dur anan o şehirde karga kanı gel ver de kaç verip dur baktın nemesin ne geldin yeri verdin yeri yeti yok derdi karga kanı gel ver de kaç verip dur. Yemi bayağı invalid nesilini kayra bilecek cerge develi otat da bul. Vakıttın kılgan iş. Ondan bu elge bir cahşılık kılav. Tuğanı bizge cahşılık kılmağın ayıl elde deyip. Daha emgeğim el için deyip cazı altırdı ozun kanı. Hakkı orasın hem o şunday adam ben ona hazır. Cerdi koyup koysun orduna bizde. Başka hiç nesil kereyecek bizge. Bizde tınç yaşavazı koz koğusun. Biz özümüz trili özümüz kılaylı olan tabi. Bize ziyan getirmesin. Apasını erkele gelse verdiğinde ne kılıp toz tutup cüle vurdu. Maşinanı kovuldu. Teyip gezdi verip. Toktuğundan kız benim uyuma gelip darbazan tırtıp toktu. Gese. Çok maşinesi. Setkasın içine cıldırıp kovana gelip çöz kovaya çakırıp ağzı kamal açtı, ben korkutkanı gel. Bağırıp kamal açtı dedim. Anam ayağım çıkıp bıraktı. Anam gezdi, basıp da ketip kaldı. O bir bağım varla, bakka asıldı o yerde. Baktı, kanday yolmaya işletti. El kanday işletti, şandayla işletti. Siz bu yağımdan da ne olursunuz, bundan da olursunuz. Ne kılıp mı desem, bir şıktağı yok. Beni o şey develi bir bakı niske kılış gerekti.
Bağa apası aytıp der, mem oşa gelinder olsunlar nemesi var da men ayalman çoğunça barçılı az yönetme koydum. Babasına asılıp kaldı, men onu köçeğe oturgızıp koyayım deptir de. Apaz, sorma. Men köçede kalatmışım, oşa atasına asılıp, asılmışım gereken de, yerde tek koyuşum gereken olur. Onlar ne dese bula öğretken de biz değil beydikemiz de. Bundan şu komşusunda var. Komşusunun yaşavatkan üyün atkan asımdan bozup taşadı. O sol da benim ağam baldarı. Bir dual komşusu. Cıldırı vazı dual uru olgan. Olganı pıstay bıraka, 7000 var degen kızı, bir o demesinde esi yok kızı varlı. 7000, bir şımırdap koyup karzı olup kalkan. Onu hem ulan cönüne çağırat, hem düşünce karısın da kol koydurganı gen, oşa giyin özleri toltırıp durdu, bak üyün ötkörü oldu. Vallar taladıla gitmiş kılıp bağ çırkıratı yüyün buzdu. Traktör bıraktılar bunu. Ağzı dualdır kovam. Geçe Bişkek var, Bişkek'te de vallarıya kişinin onun aşındaydı da faydalanıp çıksanlar desem. El bir dinge şengen balası var hem kıyamatta cevap verir, tek koyarım. Ve kıyamat geçeyin hem bir önce şaş gerek mi dedin onu? Kıyamatta özleri cevap verir. Özünlemesini. Oşanday var, anan başka adamların da marazımı mı var? Bir de fasilkeler de algan, oradan adamı göp nemeyi. Ondaylar göp.